Abo ang nogo tongtwtwi kisa khorang khana hao. Yango sini ang bazar di kholo ta. Hwnkhe tamo wnglaikha hinwi ang bo phaimano khorang khwnawi. Hwnkhe borok dol dol thanglai, hwnkhe ang bo thangkha ta logi o. Hwnkhe abo logi thangmani ayangni je a building ni yang tola o khe botol sisi khi khitar tongo. Abo khitarma khe chwng sai sinai abo. Bo building abo khe bo jagani? Abo to tak to school, public school, Tripura Public School abo. Hwnkhe ayangni abo phuru khe botol sisi khitarma saimankha ta. Hwnkhe khitarwi saimanino yakungo kwchar thang. Nok sari. Khorok bwswk dukhu mankha je khita tini? Khita tini khwnama to char jon da panch jon dukhu ma man tongo. Hwnkhe tobo khe yangni tei masa dol tongo. Bini bumung khe Samuel Debbarma, bo doctor thangjak tabuk. Tamni bagwi khitarjak norok khe? Abo khwnamani hwnkhe ang khe to puila to kusi tabuk khorang khwnai se phaimani. Hwnkhe bui dol dol thangkha khe tamo wnglaikha hinwi naina thangmani ta. Hwnkhe abo omo hai wngano hinwi ang bo uansukya. Tobo khe chini borok borok omo hai khe wngmani ang chajakliya ta. Bo to chini bukung bara hwnle. Bo jaga nwng khitarjakmani khe somni nogo nangkha, tom nogo da nangkha, phataro nangkha, boyango? Ang khe to lama o no, hwnkhe bo khe building sakani simi khitar hokha ta. A building no bo jaga o, bo jagani bumung tamo? Jaga hwnkhe Kola Bagan. Kola Bagan. Saboni nok a building hwnkhe? Abo hwnkhe Abhijit Debbarma. Bo tamo khlai tong? Bo to BJP ni candidate. Hwnkha khe ang khe chajakliya ta, chini borok borok se omo hai khe wnglai tonglai wngkha ba. Hwnkhe ang phaima khe to sarok to buini khorang khanai se phaimani. Hwnkhe borok omo hai khe khai wngkha ba ang nukjakliya ta. Nwng bo hai ma tongma abo sithe thwijak khai kheno na agi rogo kheklaima rok to da tongno? Abo kwrwi. Ang bo bai kun bo ano si siniya bo. Sinina, hwnkhe tobo khe ang bo bai aswk uko kwrwi ta. Ar nwng bomo hai ma tongjak, abo norok juda juda party khaio hwnwi da abo hai gotna wngmani kwlai khe? Abo tamo hwnwi sanai tabuk, borok a je building sakani khitarma to party ni hoite no abo wngo. Hwnkhe tobo khe nijini borok bai borok abo khaimani chaya. Thangwi ba joto lukurok no uko agini se raja sajak. Uko violence ta wngdi, ta wngdi hinwi. Hwnkhe tamni bagwi le omai khaina nang ba? Koita rogo nini gotna nangmani, koita rogo nini gotna? Abo minimum 7:45, 8ta rogo wngwi mano. 7:45 rogo. Acha, je nono khitar phuru khe a jaga kunu ukorok kwrwi de? Aro khitar phuru botol sisi nukha. Hwnkhe ani yago mobile kwrwi ba, buni torch bai nai, mobile bai naikha ta. Nini khe bo jaga, bo jaga sak dukhu mankha? Ani yak ukomo kaisa, yago kaisa abo tambai kok, kora kok kana khite khita ka tong, omo kisa sai tongo, bisi omo sao. Borok khe yakungo khe tinta sili nangkha. Hwnkhe total norok aro khorok tinta ya, dui uko ekta sili rwkha, kaitham nangma jaga ang kaisa ri tubukha ta. Je omo khe norok khitarjaknai rok khorok bwswk? Abo panch jona moto tongo. Hwnkhe borokno le ang siniya. Khitarnai rok khe khorok bwswk no da nuk? Abo building saka borok kwbangma tongo. Hwnkhe yangni bo uko torch thono, ayang bo torch thono horo. Aphuru borok no sijak ta dui tala saka o. Hwnkhe ang bo hakchal motamdi chalo chwng bo. Hwnkhe borok building sakani khitarma ba chwng sak bisi dukhu mankha. Ar nwng saka borok bo torch thono, nwng bo torch thono hai da? Hwnkhe nwng torch thonwi nwng soi soi borok sida sinikha borok sabo le sabo romwi maya kisa sal. Hwnkhe tobo khe bongni party ni ho abo. Ang bo borok kwbangma tongo a building o. Saka o nuhumani ta. O torch thonwi nwng khoroksa borok no phano nwng sini manliya. Abo hakchal a janala kina twi se borok naha bo, amo sini maya. Tangwi ba borok ayang chwngbo chalo. Hwnkhe borok chwng last o se nugo, ang khitajak paiwi buino phunuk kha yakung. Phunugwi akoi taisa chala hai phuru se yang sabjani abo torch thonwi bo saimaya. Hwnkhe thono hakha khe nuhukha ta. Hwnkhe borok kwbangma tongo saka o. Norok khe ki lama o nakhe bini nok kinaro? Lama o. Lama o. Just main road o. Nini bumung? Ani bumung khe Choron Debbarma. Nini para? Ani para Kola Bagan. Kola Bagan.